olemekezeka ndinu Yehova Mulungu wathu wakumwamba. Zoonadi dziko lonse lidzala ndi ulemerero wanu. Tikuyamikani Yehova chifukwa cha nthawi ino imene mwalolanso tisonkhane pamodzi ndi kumva mawu anu. Tipemphera Yehova kuti china chilichonse chimene chikachitika pano chikakhale chobweretsa ulemerero ku dzina lanu. Ndife anthu olephera mzambiri, ndife ofoka m'magawo ochuluka, m'malingaliro mwathu, m'machitidwe mwathu, mwinanso mkuyankhula kwathu. Koma Yehova, tikupempha kuti zonsezo pakati pathu nthawi ino mukatikonze ndinu, komanso kutiyendetsa m'njira yoyenerera. Dalitsani wina aliyense amene wafika pompano, komanso iwo amene sanathe kufikira pa zifukwa zosiyanasiyana. Yehova, afikireni ndinu, komanso muwakhudze ndi kuwachitira chosowa chawo. Mulimbikitse wina aliyense amene ali mzipatala chifukwa cha matenda. Inde tikumbukiranso iwo amene afedwa mtsiku la lero, kuti ndinu mwatonthoze Yehova, komanso mwaonetsere ukulu wanu ndi ulemerero wanu. Tipitiriza kupemphera ngakhale mabanja athu tili nazo zochuluka zimene tikusowekera inu, mudakhala thandizo lathu lalikulu. Ndipo tifikireni Yehova, limbikitsani chikondi pakati pathu, ndipo mutionetsere ulemerero wanu. Pa mpingo wathu pano tikupemphanso Yehova chisomo chanu chochuluka, muyende nafe, mutilimbikitse wina aliyense, ndipo mutionetsere chikondi chochuluka chimene Ambuye wathu Yesu Khristu anaonetsera pa mtanda paja. Tikumbukira ngakhale abale athu ena onse kwadziwa kuja kwakapangalika, ngakhale kwabwemba, nawonso khala nawoni ndi kuwasamalira. Mutichitire chokoma chanu, ndipo mutipatse mtima wachikondi pakati pa wina ndi mnzake. Tikumbukira dziko lathu limene mudatipatsa, tikumbukira atsogoleri athu a mdziko lino, kuti ndinu Yehova mwapatse nzeru zochuluka pamene atsogolera dziko ili. Tili mnyengo imene anthu adzakhala ali kukolola mbewu zawo. Lolani Yehova kuti misika ikapezeke yoyenerera, kuti anthu anu akapindule monga mmene ntchito ayigwirira yakumunda ija. Mutidalitse tsiku ili Yehova limene timakumbukiranso kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ife tili ndi moyo lero lino, tili ndi chipulumutso lero lino chifukwa cha nsembe imene Ambuye wathu Yesu Khristu adayipereka pa mtanda paja, ndipo anauka kwa akufa kuonetsera mphamvu zimene ali nazo zakupulumutsa iwo onse amene abwera kwa iye mwachikhulupiriro. Mulimbikitse mitima yathu, limbikitsani chikhulupiriro chathu, ndipo tipatseni chimwemwe chanu nthawi zonse. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera, amen. Tiyamikenso Mulungu mtsiku la lero limene watikonzera kuti tithe kusonkhana ndi kumva mawu ake. Timakondokamba kawirikawiri kuti palibe chinthu chopambana kuposa kusonkhana pamodzi ndi kuphunzira mawu ake a Mulungu. Ndiye leronso ndi sabata yopambana imene tikukumbukira kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, kuti adaukadi sali m'mandanso yayi, adagonjetsa mphamvu ya imfa, ali ndi moyo lero lino. Ndiye chifukwa choti Ambuye wathu Yesu Khristu ali ndi moyo lero lino, inu ndi ine titha kukhalanso ndi moyo. Ndi chifukwa chake pamene timpembedza iye tisachitenge ngati chinthu choti tikutaya nthawi, chifukwa choti iye chimene adabwera kudzakwaniritsa pa dziko lino lapansi chinakwaniritsidwa ndipo sadzalepheranso. Ndiye sabata inoyi tikufuna tingochoka pang'ono pa zimene takhala tikuona masabata apitawa nkhani ya pemphero. Tikufuna tione za moyo watsopano. Kodi munthu amene ali ndi moyo watsopano amaonekera bwanji, amaonekera motani? Ndime imene tiyiwerenge si ndime yachilendo kwambiri, ndi ndime imene yambiri timayiona ndi kuyisanthulapo. Aroma chapter 8 verse yake yoyamba kukalekeza verse yake ya 11. Aroma chapter 8 kuyambira verse 1 kukalekeza verse number 11. Nkhani ya moyo watsopano. Kodi akati munthu ali ndi moyo watsopano amaonekera bwanji? Chimadziwitsa nchiyani? Chifukwa mwina nzopheka tikhoza mati ine ndili moyo watsopano, ine ndinabadwa kwatsopano, ayi ine ndine wauzimu. Koma kodi tikakamba za zimenezizi timatanthauza chiyani?
ndimene tikufuna titionepo mtsiku la lero. Aroma chapter 8 kuyambira verse 1 kukalekeza 11. Ndiyamba kuwerenga pa verse 1. Chifukwa chake tsopano iwo akukhala mwa Khristu Yesu alibe kutsutsidwa, pakuti chilamulo cha mzimu wa moyo mwa Khristu Yesu chandimasula ine ku lamulo la uchimo ndi la imfa. Pakuti chimene chilamulo sichinathe kuchita, popeza chinafoka mwathupi, Mulungu anatumiza mwana wake wa yekha mchifaniziro cha thupi la uchimo ndi chifukwa cha uchimo, natsutsa uchimo mthupi, kuti choyikika chake cha chilamulo chikakwaniridwe mwa ife, amene sitiyendayenda monga mwathupi koma monga mwa mzimu. Verse number 5. Pakuti iwo amene ali monga mwathupi asamalira zinthu za thupi, koma iwo amene ali monga mwa mzimu asamalira zinthu za mzimu. Pakuti chisamaliro cha thupi chili imfa, koma chisamaliro cha mzimu chili moyo ndi mtendere. Chifukwa chisamaliro cha thupi chidana ndi Mulungu, pakuti sichigonja ku chilamulo cha Mulungu, pakuti sichikhoza kutero. Ndipo iwo amene ali mthupi sangathe kukondweretsa Mulungu. Koma inu simuli mthupi ayi, koma mu mzimu, ngatitu mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu, si ali wake wa Khristu. Ndipo ngati Khristu akhala mwa inu, thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo, koma mzimu uli wamoyo chifukwa cha chilungamo. Koma ngati mzimu wa iye amene anaukitsa Yesu kwa akufa akhalabe mwa inu, iye amene adaukitsa Khristu Yesu kwa akufa adzapatsanso moyo matupi anu akufa mwa mzimu wake wakukhala mwa inu. Amen. Ndiye tionapo fundo zitatu pa ndime imene tawerengayi. Fundo yoyamba imene tione ndiye kuti iye amene ali mwa Yesu Khristu alibe kutsutsidwa, monga amene tikuonera pa verse 1 kukalekeza verse number 4. Iwo amene ali mwa Yesu Khristu alibe kutsutsidwa. Fundo yachiwiri imene tikhale tikuiona ndiye kuti iye amene akhala mu thupi sangathe kukondweretsa Mulungu. Kuyambira verse 5 kukalekeza number 8. Iye amene akhala mthupi sangathe kukondweretsa Mulungu. Ndipo fundo yomaliza imene tione ndiye kuti Mkhristu weniweni sali kuthupi ayi, koma ali mu mzimu. Kuyambira pa verse yake ya 9 kukalekeza 11. Ndiye timadziwa dziko lapansi kuti timadutsa nyengo zambiri zosautsa, nyengo zovuta zimene zimatha kutibweretsera ife kukayika kuti kodi Mulungu ali mbali yathu kapena ayi. Chimenechi ndi chimene Mkhristu wina aliyense amadutsamo. Timadutsa nyengo zosautsa zosiyanasiyana, koma chimene chitha kuchitika nchakuti chifukwa cha nyengo zimene tikudutsamozo titha kumadzikayikira tokha kuti ine ndine Mkhristu kapena ayi. Ndiye nyengo imene Paulo akukamba pa ndime yoyambayo akuti iwo akukhala mwa Yesu Khristu alibe kutsutsidwa. Alibe kutsutsidwa. Iye amene akhala mwa Yesu Khristu alibe kutsutsidwa. Posatengera nyengo zimene tingadutsemozo, posatengera zinthu zimene zikubwera m'moyo mwathu, Mkhristu weniweni sadzatsutsika. Satsutsika ndipo sagwedezeka ayi. Paulo chimene akukamba kwakukulu ndi makamaka nkhani ya chilamulo pakati pa Ayuda. Ayuda ambiri anali kugwiritsitsa chilamulo ngati chipulumutso chawo. Ndipo ndi pamene Paulo akukamba verse yake yachiwiri akuti chilamulo cha mzimu wa moyo wa Khristu cha Yesu Khristu chandimasula ine ku lamulo la uchimo ndi la imfa. Lamulo mwachitsanzo usaphe, usabe silingathe kubweretsa chipulumutso kwa inu ndi ine. Chimene lamulo chimakwanitsa kuchita ndi kubweretsa imfa. Usaphe likupangani inuyo kukhala olakwa pamene mwapha. Usabe muyenera kukhala olakwa pamene inuyo mwaba, mukuyenera kulandira chilango. Lamulo silidzatha kupulumutsa munthu wina aliyense.
ndiye tikakhala akhristu amene machitachita athu nthawi zonse amangokhala oyang'anira kuti chilamulo kodi chakuti ndakwanitsa, kodi chakuti sindachita, kodi chakuti sindachita, timakhala akhristu otsutsidwa nthawi zambiri chifukwa chilamulo chimatitsutsa ife, ndipo timakhala anthu ofoka nthawi zonse. Lamulo lidaperekedwa ndi zolinga zitatu. Lamulo lidaperekedwa ndi zolinga zitatu. Cholinga choyambirira chimene lamulo lidaperekedwa ndi kutionetsera ulemerero wake wa Mulungu, chiyero chake cha Mulungu, chimene Mulungu amafuna. Kachiwiri, lamulo lidaperekedwa ndi cholinga choti liwonetsere uchimo wanu ndi silingathe kudziwa kuti ndife ochimwa ngati palibe lamulo. Mudziwa bwanji kuti kuba ndi tchimo ngati lamulo sinena kuti usabe? Chimene lamulo linabweretsa kuti chionetsere uchimo wa inu ndi ine. Chinthu chachitatu, lamulo linabwera ndi cholinga choti litionetsere njira imene tingathe kumukondweretsa Mulungu. Koma tizindikire kunena kuti sitingathe kumukondweretsa Mulunguyo pa ife tokha. Chifukwa Paulo musimu akunena kuti ngati ife tili muthupi sitingathe kukondweretsa Mulungu, koma tikuyenera tikhale mu mzimu. Ndiye kodi kukhala mu mzimuko tanthauzo lake ndi chiyani? Tikhala tikuziona musimo. Ndiye chifukwa cha zimenezi zimene lamulo lidabwera kudzakwaniritsa. Chinthu chokha chimene tikuchiona kuti lamulo silingathe kuchita ndi kupulumutsa munthu. Lamulo silingathe kupulumutsa munthu wina aliyense. Olo mutati muyesere motani kuti ndiyesere ndichite chilamulo kuti ine ndipeze chipulumutso, sizidzatheka. Palibe munthu mmodzi amene angathe kuchita chilamulo chonse. Ndiye iwo amene kulakalaka kwawo nthawi zonse amafunitsitsa akwaniritse chilamulo, amakhala anthu ankhawa nthawi zonse, amakhala anthu osowekera mtendere, chifukwa kawirikawiri amaona kuti alephera. Palibe munthu amene angafunitsitse kutsata chilamulo nakwaniritsa mwa iye yekha. Nzosatheka. Timakhala okhumudwitsidwa nthawi zonse. Ichi chinthu chimene mdierekezi amafuna kukwaniritsa mwa Khristu, kuti tionekere kulephera kwathu, tionekere kuzunzika kwathu, tionekere kutayika kwathu, chifukwa choti lamulo silidzakwanitsa kubweretsa chiyero kwa munthu wina aliyense. Lamulo silingathe kubweretsa chiyero kwa munthu wina aliyense. Tikaona pa verse 4 pamene akutitsimikizira kuti choyikika chake cha chilamulo chikakwaniritsidwe mwa ife amene sitiyendayenda monga mwathupi koma monga mwa mzimu. Kutanthauza kunena kuti ngati ifeyo tikufuna tiyende molingana ndi chilamulo, tisachite mwakuthupi koma tichite mwa mzimu. Tikuyenera tichite mwa mzimu. Lamulo lidabwera liwonetsere uchimo wathu, ndipo ife pamene tazindikira kulephera kwathu ndi kugonja pamaso pake pa Mulungu, amatipatsa moyo watsopano umene tikuona. Mkhristu obadwa kwatsopano amapatsidwa moyo watsopano, kuchotsedwa mtima wamwala nkupatsidwa mtima wanofu umene umakhala ndi kuthekera kutsatira chilamulo chake cha Mulungu. Ndemune zithu maoneka ngati zosokoneza pang'ono, right? Kuti sizingatheke kuti chilamulo chibweretse chipulumutso kwa munthu, koma kenako kumati mwa mzimu titha kuyenda monga yafunira. Mukutanthauza chiyani? Tikumbukire kubwerera pang'ono ku buku la Genesis. Pamene Adamu ndi Hava adachimwa, munthu adachotsedwa kuthekera kwake kwa kutsatira chilungamo cha Mulungu. Poyambirira Adamu ndi Hava adalengedwa ndi kuthekera kuti atha kuyenda mchifuniro chake cha Mulungu. Koma pamene adachimwa, kuthekera kumene kuja kudachotsedwa. Sangathenso kufuna chabwino chifukwa cha uchimo umene uli pakati pake. Ndimene inuyo ndine tilili tsiku la lero. Chifukwa chake tikuyeneranso Mulungu yemweyo atipangenso kwatsopano. Kulengedwa koyamba kudasokonekera, chifukwa Mulungu akuyenera atilengenso mwatsopano kuti tikhale ndi kuthekera kwa kuyenda monga ana ake a Mulungu nthawi zonse. Chifukwa chake kuyendayenda kwathu kusakhale kwathupi ayi. Tikachita mwathupi tidzalephera.
tikachita mwathupi tidzalephera. Ndiye ndi pamene tikaona pa vesi yake ya 5 imene akuti iwo amene ali monga mwathupi asamalira zinthu zathupi. Munthu amene chosamalira chake nthawi zonse zimakhala zinthu zakuthupi sangathe kukondweretsa Mulungu. Chifukwa choyambirira yeyo amafuna aonetsetse kuti zakuthupi kwanga zikukwaniritsidwa kapena ayi. Ngati sizikwaniritsidwa sangakhalenso munthu wofuna kukondweretsa Mulungu. Chimenechi ndi chimene tikuyenera tichidziwe kwakukulu. Chifukwa thupi ndi mzimu zimakhala ngati zikulimbana. Mzimu akutiuza kuti tichite izi, thupi limakhala ndi zolakalaka zake. Ndiye tikafuna kuti za thupi zolakalaka zathu zikwaniritsidwe, mzimu umachoka. Chauzimu chimachoka. Timamva mmawa uja tikuphunzira nkhani ya utsogoleri wa pampingo. Amakamba kunenetsa kuti musachite monga mwaufumu. Timadziwa amene zimakhalira pa maufumu. Kuti mfumu ikanena chinthu, wina amene akuyenera kutsatira chinthucho akuyenera achite osakana. Sichoncho? Sunganene kuti aya mfumu izi zokha sindichita. Amakutenga kuti ndiwe munthu wachani? Wamwano. Ndiye amachitanso zinthu molingana ndi mmene ufumuwo umakhalira. Koma tikakamba za utsogoleri wa pampingo, sitichita monga ufumu wakumudzi. Sitichita monga amachitira ena kupanikiza wina, koma timachita mwaufumu, kuonetsera chitsanzo mwauzimu. Chimenechi chimene chimayenera kukhala patsogolo pa wina aliyense. Ndiye ndi chimodzimodzinso ngakhale pa moyo wathu wa Chikhristu, pamene tikuyenda mmoyo wathu watsopano, tisachite zinthu monga mwakuthupi ayi. Chifukwa mwina mudabvapo ena amanena kuti apapoka ndivula Chikhristu sana. Mudabvapo apapoka ndivula ka Chikhristu tiyambira kulungirana zibakera. Ndiye tsano akuchotsa chauzimu chija ayamba kuyikapo za uthupi zimene sizidzatheka kukondweretsa Mulungu. Ngati nkhani yavuta tikuyenera tikhale wodzichepetsa ndithu. Tikuyenera tikhale anthu odzichepetsa pamaso pake pa Mulungu ngati tikufuna tikondweretse Mulungu. Ndiye wina aliyense ali nazo zimene akudutsamo zimene zimatizunza nkutifunafuna kuti ifeyo tisamalire zakuthupi. Akuti koma iwo amene ali monga mwa mzimu pa vesi yake ya 5 asamalira zinthu za mzimu. Chimenechi chimene chimakhala patsogolo kwambiri. Ndiye tikaona zipatso za mzimu kuti zipatso za mzimu woyera ndi chani? Chikondi, kulolerana, kumasukirana wina ndi mnzake, kuonetsa mtendere. Zimenezi ndi zimene zimakhala patsogolo pa iye amene akufunitsitsa atagonjera mzimu woyera. Chisamaliro cha thupi sichingathe kukondweretsa Mulungu ayi. Sichigonja pamaso pake pa Mulungu. Sichigonja. Chimene chimaonetsera kwambiri kusiyana pakati pa Mkhristu ndi iye amene sakhulupirira ndi kugonja pamaso pake pa Mulungu kapena pa mawu ake a Mulungu. Iye amene sali mwa mzimu sangathe kugonjera mawu a Mulungu. Sangathe kugonjera chifuniro chake cha Mulungu. Chifukwa sitingathe kutero. Kuti tigonjere Mulungu tikuyenera tikonzekeretsedwe kaye mu mtima mwathu ndi kupatsidwa mtima woti utha kutero. Ngati Mulungu sangatikonzekeretse kuti ifeyo tikhale ndi mtima ogonjawo, sizidzatheka. Sizidzatheka. Chikhristu sitingayende mwakuthupithupi. Chikhristu chimene timayenda nacho mwakuthupithupi sitingayende nacho mtunda wautali. Ndichidule kusiya nkuzitali. Kukamba moona mtima palibe chipembedzo chimene ndichovuta kwambiri kuposa Chikhristu. Chifukwa chimatengera kuona mtima kwa munthu. Kodi mtima wangawu ndiwoona bwanji pamaso pa Mulungu? Osati pamaso pa atsogoleri, osati pamaso pa akulu ampingo, osati pamaso pa abusa. Koma kodi mtima wangawu ndiwoona bwanji pamaso pake pa Mulungu? Chimenechi ndi chimene wina aliyense akuyenera achitsimikizike mwa iye. Ngati sili kutsimikizika pa chimenechi, Chikhristu chathu chimakhala chapamwambamwamba, chimakhala chabodza, chobisaliramo,
chimene chimadzaonekera ndithu chimene chili mkati mwa ife, tifune tisafune. Tidabisala kwa nthawi yayitali bwanji, Chikhristu choona chimadziwikira ndithu, chidzaonekera ndithu. Iwo amene ali mthupi sangathe kukondweretsa Mulungu. Ngati tikufuna kukhala anthu okondweretsa Mulungu, tikuyenera tiyende mwa Mzimu. Kuti timkondweretse Mulungu, tichite chimene Iyeyo afuna, tichite chimene Iye amakondwera nacho, tikuyenera tikhale mwa Mzimu. Kodi Mzimu Woyera amafuna chiyani? Amalamulira chiyani? Amakondweretsedwa ndi chiyani? Zimenezi ndi zimene zimaonetsera moyo watsopano. Moyo watsopano. Kodi inu muli ndi moyo watsopano umenewo? Kodi inuyo mudatembenukadi mtima ndi kuyamba kuyenda monga mmene Mulunguyo afunira? Tikaona pa vesi yake ya namba 9 akuti inu simuli mthupi. Ngati mudatembenukadi mtima, simuli mthupi ayi, koma mu Mzimu. Ndi akuti ngati Mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Ngati Mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Ndi chifukwa chake Davide akupemphera kuti Ambuye chonde musandichotsere mzimu wanu. Musandichotsere mzimu wanu. Chifukwa chani? Akuzindikira kuti pamene Mzimu wa Mulungu wachoka pa iye, alibe chiyembekezo chilichonse. Alibe mphamvu ina iliyonse yoti angathe kuyenda monga mmene iyeyo Mulungu amafunira. Koma ngati munthu alibe Mzimu wa Khristu, si ali wake wa Khristu. Ndemwina ndithu amadabwa kuti kodi pandimemweyi poyambirira apa kuti Mzimu wa Mulungu, kenako akuti Mzimu wa Khristu. Kodi alipo mizimu iwiri kapena ndi umodzi? Ayi, ndi mzimu umodzi, Mzimu Woyera, umene ndi Mzimu wa Mulungu komanso Mzimu wa Khristu. Chifukwa chiyani? Chifukwa choti Yesu Khristu adanena kuti ine ndikupita kwa Atate wanga, koma ndidzakutumizirani Nkhoswe imene idzakhala pakati panu, ndiye Mzimu Woyera. Chifukwa chake titha kunena kuti Mzimu wa Khristu sikuti ndi mizimu iwiri ayi, koma ndi mmodzi yemweyo. Kutanthauza kunena kuti china chilichonse chimene Mzimu Woyera amachita ndi kutumikira Ambuye wathu Yesu Khristu. China chilichonse chimene Mzimu Woyera anabwera kudzakwaniritsa ndi kuonetsetsa kuti Mzimu Woyerayo, Mulunguyo Yesu Khristuyo, akulandira ulemerero komanso matamando. Nde inu ndine, chifukwa chake timayeneranso kulemekeza Yesu Khristu, kubweretsa ulemerero ku dzina lake. Ndipo ngati Khristu akhala mwa inu, thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo, koma mzimu uli wamoyo chifukwa cha chilungamo. Ngati Khristu ali mwa inu, thupi lanu likuyenera likhale lakufa ku uchimo, koma mzimu uli wamoyo chifukwa cha chilungamo. Kodi fundo imeneyi kutanthauza chani? Akuti thupi likhale lakufa ku uchimo, koma mzimu ukhale wamoyo ku chilungamo. Ndipereke chitsanzo chakuti kodi mtembo uja mukauponda ungadzidzimuka? Tsono ngati akunena kuti inuyo thupi lanu likhale lakufa ku uchimo, mukhale ngati mtembo uja wakufa oti kuuponda sungadzidzimuke. Tchimo olo litakuombani bwanji lisakugwedezeni kuti muchite chifuniro chake. Chifukwa pamene mayesero abwera, tizitenge ngati kuti munthu ukuponda mtembo, mayesero aja akubwera nkumawomba ifeyo. Koma iwo amene sali mwa mzimu, likangowomba yesero nthawi yomweyo amathamangira. Kutanthauza kunena kuti sadafe ku uchimo, sadafe ku uchimo. Koma uchimo ukawomba, mayesero akawomba, tikhale ngati thupi lakufa loti silingadzidzimuke ayi. Kodi mtima wanu umawawa ukaona choyipa, ukaona tchimo, ukaona zosayenera? Zimenezo ndi zimaonetsadi kuti inuyo ndinu akufa, koma inuyo mtima wanu ukamakondwerera kuyendabe mu uchimo, simudafe ku uchimo,
mukadali kuthupi, simuli mwa mzimu. Chifukwa iwo amene ali mwa mzimu amakhala oyenda mchilungamo. Mzimu uli wa moyo chifukwa cha chilungamo chimene mzimu umakondweretsedwa nacho ndi kuyenda mchilungamo chake cha Mulungu. Ndiye amaonetseratu kuti awa adabadwa kwatsopano, ali nawo moyo watsopano, ndi akhristu enieni. Chikhristu enieni sipakamwa yaye kapena kungoyankhula chabe, chimaonetsera moyo umene ifeyo tikuyenda. Tikuyenda moyo wotani? Tikuchita chiyani? Tikukondweretsedwa ndi chiyani? Chimenechi ndi chimene chimaonetsera Chikhristu chenicheni. Kodi ino ndinu akufa chifukwa cha uchimo kapena ndinu amoyo chifukwa cha chilungamo? Mkhristu azikhala munthu amene amakondweretsedwa kuyenda mchilungamo nthawi zonse, amakondweretsedwa kuchita chimene Mulungu amakondwera nacho nthawi zonse. Chipatso cha Mzimu Woyera. Ndiye pa vesi yake 11 akuti koma ngati mzimu wa iye amene adaukitsa Yesu kwa akufa akhalabe mwa inu, iye amene adaukitsa Khristu Yesu kwa akufa adzapatsanso moyo matupi anu akufa mwa mzimu wake wakukhala mwa inu. Yesu Khristu adauka kwa akufa mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Mzimu Woyera adamuukitsa Yesu kwa akufa. Imfa idakanika kumusunga nauka kwa akufa. Ndiye kuti ngati mzimu umenewo ukhala mwa ife, nafenso tili nacho chiyembekezo chakuti tidzauka kwa akufa. Sande ya leroyi ndi imene timakhala tikukumbukira za kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu chikhale chilimbikitso kwa ife tonse kuti nafenso tidzauka kwa akufa pa tsiku lomaliza. Nafenso tidzakhala ndi moyo olo matupi athu atatayika nalowa mnthaka, koma tsiku likubwera limene tidzauka kwa akufa. Chitsimikizo chathu nchani? Chifukwa choti Ambuye wathu Yesu Khristu adauka kwa akufa. Adzatipatsanso moyo watsopano, matupi atsopano, matupi amene adzakwaniritsidwa kukondweretsa iye nthawi zonse. Matupi amene sadzakhalanso ndi uchimo, matupi amene sadzayendanso monga mwa dziko lapansi, monga mwa uchimo, koma monga mwa mzimu nthawi zonse. Chimenechi ndiye chikwena chikhale chiyembekezo chathu chachikulu pamene tikumpembedza iye. Nkhani ya chipulumutso. Tikakamba nkhani ya chipulumutso, kodi inuyo mukati chipulumutso mmafuna kupulumutsidwa kuchoka kuchiyani? Ambiri mwina akamakamba nkhani ya chipulumutso amangoti kupulumutsidwa kuti nsakalowe ku Gehena, kupulumutsidwa kuti mwina nsakalangidwe. Koma chipulumutso ndi chiyani? Chipulumutso ndi kuyanjanitsidwa ndi Mulungu wathu. Pamene tayanjanitsidwa ndi Mulungu, chimenecho ndiye chikhale chokondweretsa ife, chifukwa kumwamba kwakhala kumpembedza iyeyo nthawi zonse. Ndiye okhawo amene cholakalaka chawo ndi kufuna kumpembedza Mulunguyo moyenerera ndi iwo amene akakhale ndi Mulungu nthawi zonse. Pamene tidzapatsidwanso moyo watsopano ndi kuuka kwa akufa mwa mphamvu ya Mzimu Woyera, tidzakhala naye nthawi zonse, kumalo kumene kulibe maliro, kulibe madandaulo ena aliwonse, kulibe mayesero ena aliwonse. Dziko la chilungamo, dziko lokondweretsa, lopanda udani, lopanda china chilichonse cholakwika. Moyo wanu ndi wotani? Chifukwa izi ndi zimene zimaonetsera Mkhristu weniweni. Kodi muli mthupi kapena muli mwa mzimu? Kodi moyo wanu umakondweretsedwa kuyenda mchilungamo nthawi zonse, kapena uchimo umakhala patsogolo? Kodi uchimo umatenga mphamvu kwambiri moyo mwanu? Machenjerero anjelekezi kodi amatenga mphamvu kwambiri moyo mwanu? Sizikutanthauza kunena kuti sitidzayesedwa ya. Timayesedwa, timakumana mayesero osiyanasiyana. Koma mayesero aja akabwera, kodi timawavomera ndi kuwalandira nkuyendamo nkuchita chimene afuna? Kapena timakhala anthu amene cholakalaka chathu chachikulu ndi kufuna kubweretsa ulemerero ku dzina la Mulungu? Ichi ndiye Chikhristu ichi. Iye amene amatsimikizika pa izi kuti Yesu Khristu ndi wake sangatsutsike ayi.
olo dziko litakamba zotani, olo anthu ena atatikambira zotani, chifukwa timazindikira chimene ifeyo tili mwa Yesu Khristu, ndipo ndife anthu opulumutsidwa, ndipo tidzapatsidwa moyo tsiku limene tidzaukanso kwa akufa, moyo wamuyaya, moyo umene sudzasinthika nthawi zonse. Mulungu atithandizire pamene tikulingalira mawu ake amenewa mtsiku la lero limene Ambuye wathu Yesu Khristu adauka kwa akufa, ndipo chikhale chiyembekezo chathu kuti nafenso tidzauka kwa akufa pa tsiku lomaliza ndi kukhala naye nthawi zonse. Amen. Tipemphere. Oyera Atate wathu Mulungu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa inu ndinu Mulungu wamkulu. Mawu anu atitsimikizira za kutembenuka mtima kubadwa kwatsopano, kuti pamene tatembenuka mtima sitikhala otsutsidwa, chifukwa tidziwa chimene tili, kuti Ambuye wathu Yesu Khristu adatifera pa mtanda paja, nauka kwa akufa kugonjetsa imfa ndi choyipa. Ndipo tithandizireninso nafenso pamene tiyenda moyo uno, kuti tikayende m'choonadi chanu, tikayende m'chilungamo chanu, mitima yathu ikakhale yoona pamaso panu nthawi zonse. Ndipo pamene tikukumbukira imfa komanso kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu tsiku la lero, tipatseni chiyembekezo choterocho kuti nafenso tidzauka kwa akufa, ngakhale matupi athu atatayika mthanda, ndipo tidzakhala ndi moyo nthawi zonse. Limbikitsani mitima yathu, ndipo tidalitseni Yehova, chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen.